Plysio nhw tod i we. Mae'r het yn sownd ar ei ben ar hyn o bryd. Ydy yr un linell. Roswch chi ni Dyma gael Stuart. gweld, o'r gwyr. Brydfa blaen cila. Wy o hyd, mae'n dafod i o hyd yn cael trwbl gyda blaen cila. Ond enw'r brydfa wrth ffarm Dydcia, wy'n deall. Berffaith bore yma, Rob. Yr yngani'n berffaith dy ti bore yma. Wydai fe unwaith to, blaen cila. Ardderchog. Stuart ei hunan yn dipyn o chwaraewr rygbi wedi bod yn chwarae i'r Scarlets. Criced fyd. Chwarae criced da. Ond y ceffylau sy'n mynd a'i fride. Ers iddo fe fod yn grwtyn 10 mlwydd oed. Pan gasau yr adran ec am y tro cynta. Ond odi'r het nhw mynd i aros ar y pen. Mae fe'n cerdded yn bwrpasol. Copethon glitz yn glama ar hyn o bryd yn y safle cynta, ond fel ni'n gwybod bellach, mae yna bethau'n gallu newid o fewn eiliadau, yn dys e. I ni eiliadau o ddarganfod pwy fydd yn mynd â hi yn y dosbarth i'r ebolesu ar Adfarch Blwydd oed yr adran ec. Stuart Morgan yn edrych fel sef yn cerdded yn benderfynol tuag at y steward. Mae wedi, fi'n credu... O, os na newidiaeth eto? Mae na newidiaeth, os e? Na. Nagos. Mae gormod o excitement i fi ar bore di Mawrth. Wir. A mae'r het i ffwrdd. Odi, mae fe wedi penderfynu a cael aros ar y brig. Copethon glitz and glamour. Enw da am Eboles gorau y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. A ti'n gweld yr yddhad ar yr wyneb yn dwyt ti unwaith mae'r het yna yn do bant. Ie, a bygafennu Proud Mary yn ail i Jonathan Batt. Odi, o parch i'r ail. I fod mor ffein, bydden ni'n pwdi, wy'n credu, i wedi gweithio ti, bydden ni'n pwdi. Be ti di mynd mas o'r prif gylch? O, tantrum mowr. Na, dim da. Na, mae'n braf i weld y cydweithio a'r llongyfarch yn dywi rhwng y cystadleuwyr. Yn diwe. A na ni'n gweld Lowri Reid yn y trydydd safle. O, trydydd, da iawn, Lowri. Da iawn, fe gewn ni glywed to. Y stori na. Ac os gofiwch chi, ac os ych chi'n gwrando gyda ni ddo, mi oedd Lowri yn ymuno gyda ni yn y blwch sylwebu am y tro cynta leni, a braf iawn oedd cael ei chwmni hi hefyd. O Brydfa Tyn Gwndwn. Na ni, Lowri. Ar benni digon mae'n siŵr wedi cael rhosglwm a charden. Newyddion gwych. Ond ar y brig, Copethon glitz and glamour. O'r march Donistic Turpin a'r gaseg Copethon Special K. An aisle in second today we have 583, and this is Abergavenny Proud Mary, property of Jonathan Batt. The Sadler in third we have 586, and this is Popster's Nursery Rhyme, property of J. Dart. The Bedwara Sadler in fourth we have 594. Border Valley Roses for You, property of Lauren Hudson. And Bidmed in fifth, over the page of the catalogue, number 614, John Welsh with Newgap Lady Marmalade. Acanachach Sadler in sixth, we have 587, and this is Thomas Davis with Pontardawer Shakira. Gyda diolch unwaith eto i'r noddwr. And thanks once again to Lock Street solicitors for their sponsorship towards the class. Lle mae'n ddornod arbennig heddi eto di Mawrth. Wrth i ni weld. Dyma ni felly. Give a round of applause to the winner of the yearly Cymreig of Gelding class in the section C, 585 Copethon Glitz and Glamour, followed in second by 586
Lle buodd y nerfau bellach mae gorfoledd a Copathon Glitz and Glamour yn cipio'r safle cynta. Newyddion gwych i deuluodd Charman a Fuller. A dyma ni yr Ebolesu yr Adfarch Blwydd o'd Adran Ec yn dod i ben. Sef